Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena saudaraku, memang benarlah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah mensyiarkan agama Islam di ateh muka buminya Allah, yakninya agama Islam yang mengajak kita untuk kenal kepada Allah, bahwa sesungguhnya awalu dini ma'rifatullah, la yasu salat illa bin ma'rifat. Awal agama itu adalah mengenal kepada Allah. Tidak akan sah solat kita, indak ka konyang poruik, indak ka lopeh auh, kalau nasi indak ado nan ka dimakan, kalau aia indak ado nan ka diminum, indak osah panyombahan, kalau tidak kena siapo nan kito sombah. Hanyo kenal dengan namo nasi sajo. Kok hanyo kenal dengan namo nasi sajo? Nasi, nasi, nasi. Haram kok ka konyang poruik tu. Aia, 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 aia. Haram kok ka konyang poruik tu. Tu nan maanyoh nan aia tu. Bisa kito tariak, bisa kito panggaan, adabnyo untuak manyuruahan urang minum, ko aia, Pak, minumlah, ko nasi, Pak, makanlah, innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimis sholata li zikri. Joleh sia nan tuannyo dek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok indaklah tagak dek Nabi Muhammad, Allahu alam, alam ko ka jadi. Mako sapatuiknyo kito bersalawat untuak sabanyak-banyaknyo kapado Nabi Allah kita. Lai amuah dunsanak ambo basalawat nak? Alhamdulillah, lai samangat kiro. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa azhili zalimina bizalimin. Wa akhrijna min bainihim salimin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kurang kompak baru. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa azhili zalimina bizalimin. Wa akhrijna min bainihim salimin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahillazi najjana minal qaumiz zalimin. Segala puji bagi Allah dan telah mengeluarkan kito, yang telah memisahkan kito dari urang-urang yang zalim. Itu kasadolahnyo karano rahmatin lil alamin, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahmat daripada Allah, syafaat daripada Nabi, berkat daripada guru. Dunsanak ambo yang ambo cintoi pado malam hari kini. Nan partamo-tamo sakali, nan samo-samo kito hormati, yaitunyo ayahanda kito, yakninyo tuangku karajaan dari daerah Piaman. Semoga Allah berkati beliau, langkah kaki beliau, semoga Allah redoi setiap perjalanan beliau dari dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian, nan samo-samo kito hormati, ayahanda kito, yaitunyo Tuanku Sultan Yusra, selaku pengurus pondok pesantren. Dan kito mohonkan doa kepada Allah, semoga beliau diberi umur panjang dan ditambah-tambah ilmunya oleh Allah, dan semoga tercurahkan kepada kito basamo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian, nan samo-samo kito hormati para guru-guru, para khalifah, para mursyid, para tuniak mamak, dan para tuangku-tuangku, dan para alim ulama, cadiak pandai, dan dunsanak ambo, kaum muslimin dan kaum muslimat. Semoga kito diberkahi Allah dari dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dunsanak ambo, pado kesempatan kali kini, ambo indak akan memperpanjang kato-kato mukadimah. Hanyo ambo masuak ka dalam topik pambahasan, yaitunyo acara dari hati ka hati, yaitunyo dari hati ka hati. Cuman, sebelum acara hati ka hati ko ambo mulai, izinkan ambo terlebih dahulu untuak memperkenalkan diri. Lai buliah ambo memperkenalkan diri, dunsanak? Alhamdulillah. Adopun ambo aslinyo urang Payokumbuah. Namo ketek, yo bana gagah. Ndak ado di dalam Islam namo iko doh. Sia namonyo? Virgo Maradona. Ah, tu gagahnyo. Sobab ayah ambo pamain bola dahulu. Ah, tu dinyo fan bananyo jo Maradona tu. Kok lai fan jo Rasulullah urang gaek, tantu nyo agiah namo ambo Muhammad Mustafa. Yeh, tapi dek urang gaek ambo fannyo kapado Maradona. Tapi, meskipun namo pamain bola, dek lah godang, ndak ado candu main bola doh. Ndak ado. Ah, kacandunyo yaitunyo poi penasaran bonang. Jo a jo nan penasaran, yaitunyo maasalah nan sabatang tubuah ko. Dek poi ka surau, diagiah ambo gola. A gola ambo di surau, seperti yang disabutkan dek protokol tadi, Tuanku Rajo di Rimbo. Lai tau dunsanak ambo arati Tuanku Rajo di Rimbo? Di Rimbo lai tau? Ma di Rimbo tu? Ha? Di ma? Di hutan. Kok iyo itu nan di Rimbo? Ndak. Tuanku Rajo di Rimbo. Ha. Lai tau? Ah, tu ha. Jadi, tuanku ko artinyo bukan tuangku, tapi tuanku. Dek ambo, dek diagiah gola Tuanku Rajo di Rimbo, kato guru ambo, barang siapo nan mancintai Allah, maka ia akan aku bunuh, maka akulah gantinyo, aku tu nan tuanku. Ndak nan nampak kini doh lah. Nan nampak iko tungkek apo kayu? Tungkek. Nan nampak tungkek nan nyato. Ha, itulah tu yo anak murid Buya awak itu tu. Lah urang mati sajo di muko sadolah nyo ka. Ya. Yolah urang mati namonyo tu. Jan pernah sakik kamanakan mamak dikatokan urang mati. Saidina Abu Bakar As-Siddiq dikatokan dek Rasulullah, "Jikalau kalian taragak mancoliak moik nan togak di ateh tapak kakinyo, coliaklah urang, yakninyo Saidina Abu Bakar." Sobab nan kaji Saidina Abu Bakar yang ditalkinkan dek Rasulullah, yaitunyo, "Antal mautu qoblal mautu, kullu syai'in halikun illa wajhahu." Kebetulan pado kesempatan kali kini, yaitunyo pangangkatan Tuanku Khalifah dengan yaitunyo Ustazah. Adopun Tuanku Khalifah iko, baa dek inyo dek diangkek manjadi tuanku, apo sebabnyo? Barang siapa hamba-Ku yang mencintai-Ku, kata Allah, maka ia akan Aku bunuh, maka Akulah gantinyo. Tak kalo tuanku ko bakato dengan kalam Allah, tak kala tuanku bakondak dengan kudrat Allah, tak kala tuanku ko bergerak dengan gerak kudrat Allah, tak kala tuanku ko mendengar dengan sami Allah, tak kala tuanku ko berilmu dengan ilmunyo Allah, tak kala tuanku ko hidup dengan hayatnyo Allah. Tu dek bagala tuanku baliau nan di muko kini ko. Mudah-mudahan Allah berkati baliau dari dunia sampai ka akhirat, dan Allah ridhoi pengukuhan tuanku baliau pado malam hari kini. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jadi, itulah perkenalan kito, Bapak Ibu, dunsanak ambo. Gola ambo adalah Tuanku Rajo di Rimbo, yakninyo gola daripado Tuhanku panguaso diri ambo. Bukan Tuhan tu awak, tapi Tuanku artinyo Tuhanku, Rajo artinyo penguasa, di Rimbo artinyo diri ambo. Ha. Baa dek Tuanku panguasa diri ambo? Anyo nan manguasai lidah. Kan iyo kalamnyo manguasai lidah? Iyo. Kudrat e manguasoi gerak? Iyo. Basir e manguasoi mato? Iyo. Jadi dek inyo nan marajai sabatang tubuah ko, tingga kito diayak-ayak di ateh tandu, "Subhanallazi asra bi abdihi." Maha suci Allah yang menggerak-gerakkan, yang memperjalan-jalankan hamba-Nyo. Iyolah yakin baitu kaji, alah baru bisa kito masuak ka acara dari hati ka hati. Mulai kito lai, Bapak Ibu. Iyo, ambo iyo mangaku lo jo adab Bapak Ibu, ye. Indak ado nan babunyi lobah di siko deh. Ambo kamanyo sajo mangaji, Bapak Ibu, sampai ka niak kaken, lobah indak ado doh, tapi bunyi lobah indak alang deh. Tapi kini lai indak ado nampak tadonga dek ambo bunyi lobah doh, lai suaro ambo se nan tangonanyo. Alhamdulillahirabbil alamin. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sadaqallahul azim. Alif Lam Mim. Kitab ko ndak ado karaguan padonyo, patunjuak bagi urang nan lai takuik, nan lai bertakwa kapado Allah, yaitunyo urang nan bariman, yaitunyo urang nan lai yakin kapado nan gaib, yang tetap mandirikan solat, yang manafkahkan sabagian rejekinyo di jalan Allah. Jadi, kalau kito ka balanjo, Bapak Ibu, kama ka kito ka balanjo kini ko? Nan ka untuak makan ikan nan kito proses, atau nan untuak ka akhirat nanti. Adopun dunsanak ambo, kok kito ka balanjo di dunia, di akhirat tontu kito balanjo pulo. Apo nan kito balanjai di dunia, kok nan ka dimakan olah, kok nan ka diminum olah, nan ka dipakai olah. Tapi, kok untuak nan manunggu awak di akhirat nanti, apo kok olah? Ambo coliak pondok pesantren tuangku ambo, tibo di siko, tanah banyak nan kosong. Kok halaman banyak nan kosong. Tu baa acara kito lai dunsanak? Kama ka wak lanjoan kepeang wak lai? Tantu wak lanjoan kepeang wak ndak bali onda baru lo kini, bisuak ndak lo bali onda baru doh, dan ndak lo tambah Pajero doh. Dan kito balanjokan pitih kito, kito nafkahkan sabagian rajaki kito di jalannyo Allah. Kok kito bolian pitih kito ka batu bata agak ciek, baa kiro-kiro, Bapak Ibu? Lai satuju? Iyo bona? Iyo. Ambo malelang batu bata agak ciek, bara di siko harago batu bata? 200. 500. Oh iyo, iyo murah tu. Kalau di ambo maha batu bata ciek. Di kampuang ambo, Bapak Ibu, di Mudiak namonyo di Payakumbuah, batu bata tu ciek, haragonyo 50 ribu. Lai indak maha kiro-kiro? Itu indak untuak rumah doh, untuak pondasi kito di sarugo nanti. Allazina yu'minuna bil ghaib, bagi mereka pacayo jo nan gaib. Lai picayo jo nan gaib? Agak kurang takahnyo. Allazina yu'minuna bil ghaib, zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Kitab iko indak ado karaguan padonyo. Saluruh alam semesta beserta isinyo Allah punyo. Iyo ndak? Pitih awak punyo sia? Kok punyo awak itu kabua gambar bisuak. Yo, kabua gambar bisuak. Kok basadokah kito jo pitih kito, kok kito agiah pakiah jo pitih kito, kok kito bangun masojik jo pitih kito, kok mati kito baretong jo Tuhan, indak ado indaknyo dati. Baa kok baretong jo Tuhan, kok mati masuak naroko. Protes ka Tuhan. A nan kito protes, "Ya Allah, baa kok masuak naroko ambo ko, ya Allah? Ambo rajin sadokah dulu." Apo kato Allah? "Mana sedekahmu?" "Itu ambo agiah ka pokiah, tanyo ka pokiah, kok indak picayo." "Coba periksa lagi," kata Allah, bahwa sesungguhnyo nan ado di langik, nan ado di bumi adolah milik Allah. Nan kito mensedekahkan, menafkahkan sebagian rejeki yang Allah anugerahkan kapado kito di jalannyo Allah. Itu bukan pitih kito. Makonyo ambo sobuk juo, ambo sobuk di TikTok tu, iyo cek urang Pariaman ambo tolok manyampaiannyo yah. Iyo. Kok urang Payokumbuah ambo katokan mayik iduik ndak bautak, ndak bahati, ndak bajantuang, nyo godoh kapalo ambo. Kok urang Padang ambo katokan ajak itu nyo godoh lo. Apo lagi kok urang Payokumbuah, urang manyo sajo, sabab inyo alun paham. Tapi kok urang Pariaman ambo katokan urang Pariaman mayik iduik, nyo telepon ambo sakali. "Assalamualaikum, Angku." "Waalaikumsalam." "Kaduri kito ari kini." "Baa baitu, aco ulang-ulang baliak carito mayik iduik, ndak bautak, ndak bahati, ndak bajantuang, ndak barabu, ndak balimpo, ndak babulu saulai pun, ndak bapitih 1000 tiah, malainkan nan ado di dompet ambo ko, ko adolah rejeki yang Allah anugerahkan kapado ambo, yang akan ambo nafkahkan di jalan Allah. Baa caronyo kini manafkahkan rejeki ko? Pak, Bu, itu iyo bona ayat mangecek ajak itu tu. Apo-apo nan ado pado langik dan bumi, Tuhan nan punyo. Itu iyo bona tu. Lai tahu arti iyo bona ndak, ambo urang Payakumbuah? Iyo bana tu, Bu. Kok serius itu Allah punyo langik dan bumi? Nan kuniang di talingo kito ko punyo sia? Ndak cirik talingo dek lah. Nah, semangat. Kini kito hiburan jo ambo, beko jo ayah kito serius. Kito setel dulu, kito hilangan ketegangan kito dulu deh. Nih. Omeh nan ado nan kuniang di talingo awak bukan cirik talingo, tapi subang nan tagantuang itu tu sia punyo? Allah. Nan di tangan awak golang sia punyo? Nan di tunjuak awak sia punyo? Tu nan punyo awak mah. Apo kato Allah, "Barang siapa yang menolong agamaku," kata Allah, "maka Allah akan menolongnya." Ndak ado indaknyo deh. Buliah disabuik contoh? Buliah. Ambo dahulu mangaji di Pariaman, di Ringan-Ringan, namonyo di Parik Malintang, banamo Buya ambo, Buya Lampuang namonyo. Ambo disuruah jadi pokiah indak dari rumah ka rumah deh, Bu. Sabab ambo ado kapandaian. Kalau sudah tiada baru terasa. Di ateh oto ambo mangamen, Bu. Serius. Di ateh oto ambo jadi pokiah. Kalau lah indak ado awak lai kecek Buya ambo, baru taraso. Kalau sudah tiada, baru terasa. Ado juo awak baru. Ulun ka tangga nan di talingo untuak agama Allah lai. Ulun ka tangga nan di longan untuak agama Allah lai. Ulun ka tangga nan di jari untuak agama Allah lai. Iyo jauah. Indak samo urang kini jo urang dulu deh. Nan Ibunda Siti Khadijah, semoga Allah berkati beliau dan beserta keturunan beliau dari dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ibunda Siti Khadijah, istrinyo Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, urang kayo gadang. Urang kayo gadang di tanah Makkah, sampai habis hartanyo untuak manolong agama Allah. Namun Allah balas Ibunda Khadijah ko dari dunia sampai akhirat. Coliaklah anak keturunannyo, sampai kini di kampuang kito masih ado nan bagala Sidi, nan bagala Habib, nan bagala Syahid. Baa coliaklah urang itu dimuliakan di dalam solat kito, wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lai namuah kito manafkahkan sabagian rejeki kito di jalan Allah? Lai. Ah, kok iyo lai? Ah, cara lai, Buya. Ado katidiang e. Katidiang e. Lai. Bahwa sasungguahnyo, yo mak ya, ko ambo lah di live pulo kini ko. Bahwa sasungguahnyo apo nan ado di langik, apo nan ado di bumi milik, ah, ilangan lah awak leh. Ya. Kullu syai'in halikun illa wajhahu. Kalau sudah tiada, baru terasa. Ah, ilang awak leh. Kok ado juo nyo awak baru roto awak, cibo ilang roto awak. Langik bumi Tuhan punyo, nan Tuhan punyo sia? Pak, Ibu, lai indak kureh bona caro ambo, lai indak caro lan TikTok e. Kalau caro lan TikTok e, ah, nanang coliakan je. Abih ariak den mancoliak den, sabonanyo ambo manyindia. Apo nan ang coliakan kecek ambo? Sakiro abih, sakiro abih wakatu mancoliak video TikTok itu. Hah? Dek ambo. Kecek Nabi Isa dahulu, katiko umatnyo mamintak ikan, nyo jujuang ikonyo dulu. Padohal ikan di situ duo, ye, nyo latakan di siko dulu. Nah, itu kecek Nabi Isa dahulu. Dan ado lo dalam pilem tu, sainggo panuah surang siko. Beko panuahnyo beko baa cando makrifat ambo mamanuahan beko. Ye. Tapi, saoto batu bata kalau di Payakumbuah, 800 juta ko ah. Ye, tapi di siko kok baranyo beko manarimo bagi nan yakin. Iko adolah katidiang urang yakin. Katidiang a iko? Katidiang urang yakin, zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Kitab ini indak ado karaguan padonyo. Kitab iko adolah kitab urang yakin yang indak ragu dengan Al-Quran, bahwa sasungguahnyo apo nan ado pado dirinyo, kalau inyo nafkahkan di jalan Allah, barang siapo nan manolong agama Allah, maka Allah akan manolongnya, akan manurun parotiannyo. Contoh ambo dulu, dari seorang pengamen. Lai ka mungkin seorang pengamen disuruah dek guru manjadi pokiah dari rumah ka rumah, awak dari oto ka oto, "Assalamualaikum." Ado oto bagiter leh. "Kalau sudah tiada baru terasa." Ah, ilanglah punyo awak tu. Kalau lah indak ado roto awak di dunia ko, indak ado satu pun, indak ado satu pun malaikat yang akan menghisab kito. Lah kito akui, harta yang kito nafkahkan di jalan Allah itu adalah milik Allah. Kok mati kito bisuak, kok protes malaikat si anu itu baa dek bisa masuak sarugo, dibelanyo awak dek Tuhan. Ndak ado nan fiil inyo di dunia samaso iduik do malaikat. Lah diakuinyo, la fa'ilun illallah, indak ado nan bapabuek melainkan kudrat dan iradatnyo Allah. Kok basidokah inyo dek kudrat dan iradat Allah. Nan nyo masuakkan ka dalam katidiang ko, yaitunyo harta daripado Allah. Kini lah ambo doakan, mohon doa kapado guru kito, mohon redo kapado guru kito, ambo akan manjalankan katidiang. Adopun nan siapo nan mambali batu bata, kito mohonkan kapado tuanku. Ah, bara kiro-kiro kini ke. Kalau dari ibu tu lai, di dalam. Ah, japuik dulu namuahnyo di. Ah, beko. Jadi, masak urang rumah wak ndak dulu. Nyo wak dulu, ko tu wak ndak lo doh. Ah, japuik. Jadi, Bapak Ibu dunsanak ambo, beko ambo hituang di ateh jiko beko. Sabab ambo caliak, yeh, pondok kito ko, kok indak kito nan mamparjuangkan, siapo lai? Siapo nan kan mamparjuangkan pondok pesantren kito? Siapo nan akan manolong agama Allah kalau indak kito? Kito sia ko? Yakninyo kito yang telah Allah anugerahkan, yaitunyo ilmu hakikat, nan tadi ilmu syariat. Yeh, nan ma nan ilmu hakikat tu kito lah tahu. Lah tahu kito, jo a kito tahu nan bagorak di tangan, kito tahu itu kudrat Allah, nan bakato di lidah kalam Allah, nan mancaliak di mato basir Allah, wujud aku, wujud Allah, wujud aku, wujud Allah. Banyak kini nan eboh di media sosial mangatokan wujud itu bontuak. Bola bongih, saroban sakodang katidiang, Nyo katokan wujud itu adalah bontuak, wujud itu artinyo ado. Ado tungkek, ado kayu, ado tungkek, ado kayu, ado tungkek, ado kayu. Tungkek kayu hamba Allah, tungkek kayu hamba Allah. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Bagi urang nan lai picayo, bagi urang nan lai yakin, mako mereka akan manafkahkan sabagian rejeki yang telah Allah anugerahkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ambo sambia bacarito-carito je siko. Beko ambo etong. Kalau indak pas untuak pamboli, beko tu ndak jadi pitih ambo balian baliak. Ndak ado indaknyo deh. Iyo. Tu lah ambo lah minta izin, ambo lah diagiah izin tadi jadi sales. Lai ka mungkin kito pai mambali Pajero, Pajero haragonyo sekitar 500 juta kateh, wak baok pitih 200 ribu. Oh, ditulaknyo dek urang di anu, di dealer. Oh, mohon maaf, Pak. Kok kareh juo awak? Nyo pariso awak dulu. Kok kareh juo awak? Ah, nyo ado jalan terakhirnyo, tapi beko itu dibukaan. Ado, kok taragak juo leh. Ha. Dunsanak ambo yang dirahmati Allah. Adiak-adiak ambo, kamanakan ambo, mamak-mamak ambo, guru ambo, tuangku ambo, terkhususkan untuak Tuangku Khalifah dan Ustazah yang baru akan dikukuhkan. Ambo memiliki pesan dari ayahanda ambo dari Payakumbuah. Kok lai ka tapakai basamo-samo. Oh, Yuang, iyo, Yah. Kama bisuak diundang dek Tuangku Yusra pai ka Solok, kawan-kawan sahobi main TikTok. Baliau buya di Solok, di Aripan, ado pondok pasantren. Nah, jadi, pailah. Ingek ciek di, ah, tu, jan ditabuan boniah ampo ndak. Tu kecek baliau. Ah, iko kapakaian tuangku bisuak. Jan pernah manabuan padi ampo. Lai tahu Bapak Ibu padi ampo? Sampai kiamat, Allahu alam, ka tumbuah padi ampo, ndak ado babijo di situ, dek ayam, dek itiak, dek balam, ndak laku doh. Tu baapo maksudnyo, Yah? Kok disuruah urang magiah kaji, mambontang lapiak sagalo macam, tolong tabuan dek, yaitunyo padi barisi. Jan padi sajo ditabuan dak. Kok padi diagiah untuak ka ditanak, tapi kok untuak ka ditanam, yaitunyo padi barisi. Banyak urang kini nan manabuan padi ampo. Baa manabuan padi ampo samo jo cako. Disuruah urang, "Wa aqimis sholata li zikri," dirikan solat, ingat aku. Abak itulah banyak-banyak kini urang mangaji di ma sajo. Ambo bukan urang hebat, ambo bukan urang Ado ndak kisah-kisah ciri gilo dalam diri ambo, Pak? Lai bantuak urang gilo ambo ndak? Alhamdulillah, ambo dapek surek kuniang bebas untuak carito. Wa qalu ya ayyuhallazi nuzila alaihi zikru innaka la majnun. Sesungguhnyo orang yang diturunkan laduni Al-Quran kapado dirinyo, sungguah engkau adalah urang gilo. Nabi Muhammad sado surek kuniang. Ha, tu ah. Lai tahu ayat itu, adiak? Lai. Wa qalu ya ayyuhallazi nuzila alaihi zikru innaka lamajnun. Ah, cubo etong baliak lai cukuik kongko. Angku etong ko bara, iyo lai dapek batu bata di Payakumbuah soto dah. Di siko bara batu bata 500 ciek kan? Ambo etong dulu. Dietong dulu, bara agak kiro-kiro. Jadi, pasan daripado guru ambo, kok kamanyo bisuak tuangku pai mangaji, kamanyo manabuah boniah agamo, katokan yang hak itu meskipun pahit, katokan yang hak itu meskipun darah manjadi tantangannyo. Jan takuik mangatokan, nan dipocikan tungkek, nan tapocik kayu, nan dicoliak hombo, nan tacoliak rahasio nan ado pado diri hombo itu. Jan takuik, kini indak zaman porang lai, dan indak pulo zaman PKI lai. Daulu buya ambo, Buya Lampuang di Pariaman manyuruak-nyuruak pai mangaji, karano zaman itu zaman PKI, zaman porang. Ah, kalau kini indak lai. Di media sosial ado kajian Awaludin, Awaludin ni Ma'rifatullah, sagalo macam lah diserak-serakan urang, kulik jo isi-isinyo. Tingga kito lai manjalang guru untuak mangambiak sasuatu baiat, parjanjian antaro kito dengan Tuhan kito. Bagi dunsanak ambo yang lai mandangakan kajian-kajian ma'rifat di dalam media sosial, bahwa sasungguahnyo ambo akui, ambo akui 20 jari. Jauah sabalum ulama mambukak kajian hakikat di media sosial, urang Salawat Dulang lah dulu kironyo mambuek kasetnyo kironyo. Assalamualaikum, kato nan sahabat, jikalau kito ka mangaji hakikat. Sampai itu dapeknyo, Jah. Nyawo jo tubuah lah nyato sakabek, jan disangko duo. Ha, tungkek jo kayu kan ciek ke? Jan disangko duo. Kok disangko duo lah nyato sasek. Iyo dek tu, Irama, ya. Ya. Barang sia nan mamisahkan tungkek jo kayu, kapia. Ndak ado indak. Kok dibotan kaji ko? Kok dibotan kaji ko, ten di tanah Jawa payah manduduak iko Siti Jenar babunuah. Ko ambo agak kures gitu. Kok ado nan mambotan sasudah iko ambo mangeteng tungkek kayu hamba Allah, tungkek kayu hamba Allah. Lah dari ketek di TPA, di TK mangaji syariat, masalah solat, masalah buduak, lah sahinggo lah lotiah, sahinggo dak namuah sumbayang ubeknyo deh. Karano apo? Karano isinyo dak bahagia. Lah lotiah-lotiah. Makonyo di tanah saborang dikatokan tungkek kayu hamba Allah, indak ado tungkek, hanyo ado kayu. Siti Jenar indak ado, nan ado hanyolah kullu syai'in halikun illa wajhahu. Dikatokan itu adalah kaji sosek, payah manduduak di setan kini. Siriak jo urang baru. Di siko kama sajo ambo mangaji, dari Pariaman, ka Pasaman, ka Payokumbuah, kama sajo ambo mangaji, bakato tungkek ko di siko, ujuik aku, ujuik kayu, kecek tungkek iko di siko. Kironyo nan bakato di siko kayu tu samato kironyo. Dibotan urang kaji iko kaji rondah, baru bani kaji rondah awal agama. Awal agama manganal Allah, ndak kaji tinggi doh, kaji syariat tu lah kaji tinggi, tu lah kaji tukang namonyo deh. Lah kaji tukang. Ambo, Bapak Ibu, sampai ambo kaluar kota pai mangaji, tetap ambo mandakwahkan awaluddini ma'rifatullah. Itu nan ambo dakwah. Malahan abang ambo sandiri di Payokumbuah mungkin dikenal. Mungkin dikenal, baitu pun dengan ayahanda, baliau bukanlah abang kanduang, tapi kami samo keturunan rumah gadang urang Piliang. Namo baliau Al-Mukarram Abuya Ar-Razi Hasyim. Semoga Allah berkati beliau dan Allah ampuni segala kesalahan beliau dari dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Apo kato abang ambo di media sosial? Ajarkan dulu orang kenal dengan yang disembah, baru ajarkan orang untuk menyembah. Agiah urang tu dulu nasi, baru suruah makan. Agiah urang itu dulu aia, baru suruah minum. Berbeda dengan anak kito, anak Islam. Kalau dek urang Kristen, langsuang itu diajanyo ka anaknyo sakali. Cuman sayang saketek paham talonjok. Baa tu, ha, kok iyo tungkek iko nan kayu, ha, tu baranaknyo tu. Hanyo ndak ajak itu dek Bapak Ibu. Jadi, dunsanak ambo yang dirahmati Allah, papadek ilmu manganal dahulu. Adiak-adiak ambo nan padusi, iyo ka balaki? Iyo. Nan laki-laki, iyo ka babini? Iyo. Iyo ka balaki bisuak. Kok iyo ka balaki, bara? 77. 770. Kok digonokan 100, bara kiro-kiro? Duo batu bata. Iko ciek satangah baru dapek batu bata, Bu. 770 ah. 770, 100 kurang 770 bara, Bu? Bu. Ah, apak-apak ni barang ni. 770 ah. Barati 230 ah. Eh, 23 ribu lai. Iko 700 bara lu? 770 barati 230 ribu lai. Ah, 230 ribu lai. Cukuik, oh,